Bonjour famille. Bonjour, c'est LK Santé TV, votre amie Maman Léonie Kalala. Leo mina kwa kuwaona, ça fait longtemps mishikuweke video hata moya kufatana na maokipasyon alipita sana. Me leo mina faa nguvu nimekea kwa video tusumburie pa mambo inangaria sante. Leo mina kwa na sujet ya age. Age, haina kusema nimeliza seko na age kani, nimeambia sasa niko na miaka wingi fulani hapana. Mina kwa tuangarie koma kujiswanye kufatana na miaka ile tuko nayo. Juu a partir ya miaka 35 kupanda, mwili yetu inaanza kushanje. Mwili inakuwa na maproblem ya kuachana mbalimbali. Unaweza kushtuka leo mkono njoo inauma, kesho kichwa, kesho kutu, shingo, vitu vya vile. Il faut tujue se binatokea kunini. Il faut tujue tena ni nini tunaingisha ndani, ni nini tunakula, ni nini kile tunakula kinatufanyisha nini kumaungu yetu ndani na nje. Juu kama mnaangalia mtu ule eko na 35 kupanda, 95% ya batu ba ile age beko paka na maproblem mbalimbali. Pamoja na mie vile vile. Sasa tutaangalia ni chakula kani iko na haribisha sante yetu, ni chakula kani iko na affecte maungu yetu. Kia kwanza mimi tayarisha ni sukari. Sukari iko mzuri sana, tulikomea tunakunywa sukari, tunaikula ya bule hivi, tunakunywa mubui. Haikuwa nafaa kitu, tulikuwa natusaidia kutupatia energy, ilikuwa na maprotein, sukari iko na ma nutrition moya hivi ndani. Mais a partir à âge 35 kupanda, sukari haina tena na mafaa mu maisha ya mtu, sababu sukari inaleta njo maproblem mu ile age. Sukari kia kwanza itakuletea, a part diabete, sukari itakuletea inflammation mu maungu. Utaanza kushikia paka maumivu maungu mjima. Kama ujue a partir ya leo ujue sema sukari iko naleta problem ya inflammation mu maungu yako mjima. Juu mimi niko na experience. Ndikwaka niko nakula sukari nishikujuake, ndikwaka na maumivu kila siku. Ndikwaka na problem ya inflammation. Ukuma pembeni ya bikanyangio byangu mimi kuwaka na problem iko na vimba. Busubui pakulamuko na shikia mikulu inauma. Me wakati nipatake information milipimaka, mimi nakuta seni bya kweli sukari inaleta maumivu ya mwili. Na nikachaka. Siku ingine nikapimaka nikuri ya sukari nione kama ni kweli. Kweli nikakula sukari, le lendemain nilishikia kama maumivu paka vile ya wakati njaza kula sukari. Njoo milikumbukaka sema no ni bya kweli sukari iko natuletea inflammation. Mnaweza kuacha sukari kuremplacer na miel. Kwetu kuko miel moya iko très naturel. Umo muko miel naturel. Il faut kujua ni miel kani utauza kwa kwanza kusoma. Epi sukari iko na shusha anticorps. Juu anticorps iko natusaidia kupigana na magonjwa, kutusaidia kuevite magonjwa maungu, kusaidia kufukuza magonjwa. Lakini sukari iko na regeza anticorps. Anticorps haitakuwa tena na nguvu. Ndio pale unaona watu wanakuwa na malari mbalimbali kama le diabetes. Ile ilikuwa ni point ya kwanza. Point ya pili, tuende tuangalie kupombe. Pombe yote ile banaitilizaka na alcohol ndani haina mzuri tena kama kuna age kupanda. Il faut kujua ya kama pombe na alcohol inaribisha tena nini anticorps yako. Inairegeza tena. Kumbuka wakati ulikuwa kongali kiano na kunywa pombe hata 12 bouteilles. Meleo unakunywa mabutei mbili unashikia ensa nvapa mkoo. Maana yake pombe haipendeze tena kama ushokwa na age avancé. Il faut kuacha. Kama je pense c'est difficile ya kuacha leo, mais il faut kwanza pole pole, Mungu atasaidia na vile mta elimine pombe mwakiri yenu.
ingine problem ni chakula. Tunakula nyama sana. Nyama iko mzuri, ilikuwa mzuri na sasa ingari mzuri juu mko maproteini mwa mzuri sana ya mingi. Na hii yote maproteini kwa mnyama haina tena mzuri kwa mtu ule eko odela ya 35. Kama mnafanya research mtakuta bia kwe et surtout nyama yetu ibeko na tonga bia kutwanga. Na kama uko nakula nyama semie ujue utakula nyama quantité kani. Nishuku eske utakula nyama juu tuko na watu wengine mbona nakula nyama lundi au vendredi. Utakula nyama mashiku ngapi par semaine? Ile nayo ni point ingine. Kuko point ingine nayo ni ya nini? Ya chumvi. Chumvi nayo haina mzuri kwa maungu yetu kama tushokomea. Iko natuletea magonjwa mingi ya chumvi. Kama napata tena saa nitemiambia kila kitu hiki niko nataka nitemiambia vile biko naleta bungi ya magonjwa iko natoka mwili ya kula niko nataka. Ile ni chumvi. Kuko problemi ingine ile ko capital ni mafuta tuko nakula. Zamani kule kwetu tulikuwa tunakula surtout mafuta yetu ya kinkonja. Meleo tunakuwa na mafuta mingi sana. Hii ni ya huku somolo. Inakuwa mingi. Me atujue tubebe mafuta kani. Juu mafuta yote kweli ni mafuta. Juu bena nafanya business. Abata niambia seko mbaya juu ya sante. Me kama uko Canada wapi? Chakula olive oil. Mafuta ya olive iko bien. Sababu iko na mavitamini. Iko na omega. Kuko mafuta ya koko. Iko na omega. Kuko mafuta ingine ile ko mzuri. Me canola pour moi. Canola kufatana na ma information. Canola haina mzuri. Na mafuta yenyewe kama uko na ikura ilifo kujua quantité kani utakuria mafuta. Juu mafuta iko naleta problem ya cholesterol. Na kama unakuwa na cholesterol mingi mmaungu itakuletea malaria ya roho. Juu cholesterol iko nenda kubushe. Ina bushe mamishipa ile inatembezaka damu mwili. Manake mafuta haina mzuri kuria kikurekure. Tafuta mafuta kani unawezi kuacha wanze kula na ile unawezi kutosha maisha yako. Mafuta yote ni mafuta me angaria ni mafuta kani. Ubie kondesha quantité kiloko. Bale beo nakuria kinkonja mina aprecie me jua ni quantité kani ya kinkonja. Juu na kinkonja pa sasa na kio kiko na produire cholesterol ya mingi mumaungu ya mutu. Kweli? Njoo ile milikuwa nayo kungambo ya chakula. Sasa ole ya kuria nyama sana tafuta ukule samaki. Juu samaki iko na omega. Samaki iko na maproteini ingine ile tasaidia. Samaki iko na saidia mservo ya mutu. Tutasumburia kuchakula yote. Kula mingi ma vegetal. Tafuta ukule sombe. Sombe iko na vitamini mingi. Mabia mayani biote hivi mnaonaka biko na mavitamini mingi ile unaweza kuramplace kuchakula yako. Madesu, tuseme maraki nayo iko na vitamini mingi. Ole ya kula nyama, hii maraki kuko mipikio ya kwa chani. Unaweza kuipika maraki yako mzuri, unakula kushinda na vile unakula nyama. Tutafute kwanza kuchakula ni chakula gani kinaweza kujenga na ni chakula gani kinaweza kukuharibisha mwili. Juu hapa sasa à l'âge de 50, à l'âge de 55 unaanza kuchoka. Utatumika je? Juu malaria inapita kufatana na vitu bila uko naweka ndani. Il faut tulikinge, tutafute tujua namna gani tuanze kuritunza, namna gani tubakie mchakula mzuri ya kujenga mwili, hapana chakula ya kuharibisha mwili yetu. Ile njoo ilikuwa point. Kuko na probleme ingine ile tunapasha kufanya juu aji kona avance. Tunatoka mkazi unajiretrouver mkanape. Unaikala. Unashituka saa kulala, unaenda kulala. Busubuhi unalamuka, unaenda kukazi paka vile.
Me kuko kintu kile tunapasha kujua kufanya maisha yetu ni exercise. Iko gymnastique. Shimama anza kufanya exercise hata 10 minutes par semaine, unafanya hata 2 fois. Exercise ni kitu kimoja kizuri sana, kiko na kusaidia juu ya kubooster anticorps yako. Kama unakuwa age ya kupanda vile, il faut exercice. Mi hapa mimi nafanya exercise. Mungu kama anasaidia da 2 jours mitafanya exercice, iko très simple. Itakusaidia. Exercice iko na kusaidia juu hapa tunaenda na komea, kuko maparti ingine ya mwili ayekalake tena normal. Unalikuta sema rigoti ainyoloki. Pourquoi? Juu tuko na produit moya mwili inakuwaka kama plastiki. Ile produit vile iko sa plastiki inakuwaka inerivinya, inerikokota. Kama inerikokota ndio pale unashikiaka mnofu fulani na uma pa maungu. Me kama unafanya exercise, unasaidia minofu ile plastiki ishirifunge. Ile plastiki mwa English tunaita fascia. Mitatafuta mu français juu ya tujue kama ni nini. Temioneshaka hayo tena hata mu mapapier. Du kama tunafanya exercise, tunasaidia tena mwili ile plastiki shikamatane juu ya kusema minofu kama inakamatana tutaanza kushikia kuluma. Njoo ile militarisha leo na tutaangalia tena ngambo nyingine prochainement. Tutaangalia ni nini hii, tunaangalia ni kula. Sasa tutaangalia tena ni nini uko natia mwakili yako. Njoo kuko mambo mingi, kuna kwa maneno mingi kuna tuharibisha tena, surtout ma negativity. Par exemple, kukondane mtu, ule mtu anafanya hivi anafanya hivi. Ile saa uko na kondane mtu, jua sema au mkondane ule, uko na kondane ni wewe. Biko na kurudiriria ni wewe. Na biko na kuafekte. Tutaanza kusumburia, jua kusaidiana. Antuka leo mimi nashimamia hapa. Mungu amibariki. Kama uyabalo kujiabone, s'il vous plaît ujiabone. Na kama na diabone, ujue namna kushare na bantu bengine, pajue kupata hii lesson. Mbarikiwe. Bye.